皆さんこんにちは。ヨガサプリのニキです。Hi, this is Nikki. Today I would like to introduce a towel stretch for the lower back. 今日はタオルストレッチの下半身バージョンをやってみたいなと思います。Okay, grab onto a long towel and let's get onto the back. 長めのタオルを持ってマットに寝ていきましょう。First, take your time to set your grounding, maybe rock and forth, rolling your spine. まずちょっとゴロゴロと背中をマットにつけていきます。And from there, let's bring the towel on top of your shin, or maybe on the below your knees. 膝の下か、こうすねのところあたりで、ゆっくりと自分の方に引き寄せていきます。Your towel closer so that your thighs are coming closer to your chest. 太ももが胸の方にぐーっと。Stay here a few breaths. 何呼吸か呼吸して。And now let's start to sway side to side. で、そこからゆっくりと左右にゴロンゴロンと転がります。Maybe massaging your lower back by bringing your knees like in a smiley mouth shape. こうスマイリーフェイスの口みたいに膝をちょっとなんていうのかな半円描いてもらってもいいです。Slowly come back to center. センターに戻って Now we're gonna bring the towel to the sole of our feet. 今度は足の裏に、タオルを引っ掛けて and we're gonna gently pull into the towel and counter it with the sole of our feet, kicking it upward. 足の裏はマットにぐーっと押し付けるような意識で、タオルは真下に引っ張ります。ちょっと股関節をぐーっと意識して引き込むようなイメージです。We're gonna breathe into the hip crease.I think we're all feeling this nice pressure, I would say. 何呼吸かしましょう。決して痛くないところで、あまり違和感のないところで、maybe sway forward and back if it feels good. もしよかったら少し前後させてもらってもいいです。We're gonna bring this towel to just your right feet, the sole of our feet. 今度右足だけに持ち替えて and left sole of our feet can either come to the mat or you can straighten your left leg. It depends on your flexibility. 左足は曲げるか伸ばすかちょっと自分の柔軟性で決めていきましょう。And we're gonna kick into the towel and breathe there.右の足の裏側の伸び作るようにしながら、かかとをぐーっと真上に、タオルに向かって蹴り出して。And if it feels good, straighten your leg. 心地よかったら、足をまっすぐにします。膝の裏の伸び感じて。Because we have the length with the towel, I think we can all straighten our legs at some point.And maybe forward and back to the place where you can still breathe into the stretch. 自分でこう少しタオルを吐く呼吸で引き寄せるイメージで足の裏側のマッサージします。Now we're gonna open up our right feet to our right. You can start to bend into the leg first. まず足を曲げて、右足を右側に開いていきます。You can have your left hand onto the floor for the counterweight or maybe onto the hips so that your hips doesn't go lift up. 左の股関節のところに手を添えてもらってもいいので、ちょっと浮くのを抑えるようなイメージで、どれだけでもいいです。右の足を右に開いていきます。If you're really flexible, maybe straighten your leg. Feeling the nice stretch on the right hip here and the inner thighs.
右の足の内ももとか心地よく伸び感じましょう。右の足は決してまっすぐにする必要はないので、自分の呼吸が取れるところでポーズ決めていきます。Let's stay here 3 more breaths. あと3呼吸。3呼吸目吐き切ったらゆっくりと真上に戻していきます。Now we're gonna slowly lift and cross it over to the left side. 今度タオル持ち直して bringing the right hand onto the mat and crossing the right leg all the way to your left. 右の足を左側にクロスさせて。And if this is too much, you can always bend your left leg. ちょっとしんどかったら左足はいつでも曲げてもらってもいいです。And let's have our right shoulder onto the mat. Feeling the nice twist here. 右の肩はマットに置き直してアジャストして。And if you're really flexible, maybe straighten your left leg. Staying here. Maybe 3 more breaths. あと3呼吸。Feeling the nice stretch on the outer side of your right leg as well. 右の足の外側の伸びも感じます。3呼吸目吐き切ったらゆっくり起こしていきます。When you're done, start to lift. And now I want you to let go of the towel for a minute and bring your heel closer to your belly. 今度は足をこう開いて右のかかとをお腹のところに。Maybe you can have the towel on the outer side of your right leg. Really have it flexible. 右の足しっかりとフレックスにした状態で足に引っ掛けます。Start to feel the nice stretch on the outer side of your right hip. Either stay here or straighten your left leg. Maybe sway side to side if it feels good. もしよかったら左右に揺すったりしながら、右の足の外側、お尻のところのストレッチ感じましょう。Stay here 2 more breaths. あと2呼吸。Slowly release. ゆっくりリリースします。Straighten both legs for a minute. 少し両方の足を伸ばして、ちょっと右と左の股関節周りの差を感じてみます。Maybe noticing the difference between your right and left.And then let's do the other side, bringing the towel on the left sole of our feet. 左足の裏にタオルをかけて。で、まずはもう垂直にかかとをぐーっとタオルの方に蹴り出して、breathing into the stretch of our left back side of our legs. Pulling onto the towel any amount and kicking into your heels, into your towel.Maybe start with bending your knees. And if you're ready, maybe straighten your right leg. もしできたら右の足も伸ばしていきましょう。Maybe noticing the difference between right and left here too. I really notice it. This side is really tight. もしかしたら右と左の差が感じ取れるかもしれません。Start to straighten your leg.And use the length of your towel and the power of the pulling so that you're not overstretching. どんだけタオルを引っ張るかでちょっと調節しながら、左の足をまっすぐにしていきます。With your exhale, maybe bring your heels a little closer to you. 吐きながら少し足を自分の方に引き寄せてもらってもいいです。It's optional.Bend your right knee. 右足をもう一度曲げて
towel to your left hand. 左手にタオルを持って Bring the right hand to your hip crease and start to open your legs to your left. 左足を左に開いていきます。You can have your knees bent too. Really do what you feel comfortable. And maybe straighten your right leg if it feels comfortable. Any amount of stretch that you can breathe in. もうどこでもいいので自分でしっかり呼吸をくれるところでポーズ決めていきます。左足曲がっててもいいし、右の足も足の裏マットでも全然大丈夫です。こういう状態でも全然大丈夫。It's nice to have the extra length with the towel. このタオルの長さがある分、少し気持ちよくストレッチが取れるのを感じます。Two more breaths. あとで呼吸。Bring the right feet onto the mat. まず右足を置き直してから足を起こしてきて、Then we're gonna cross it over all the way to your left. 今度ゆっくりと右側に足をクロスさせていきましょう。Either your right leg bent or straighten. Let's keep the shoulders on the mat. 右足は曲がっててもいいので、両方の肩しっかりマットに置いておきましょう。Feeling the nice twist here as well as the stretch on the outer side of your left leg. もしかして映ってないかな。もうちょっとこっち来てもらってね。Maybe straighten your right leg. Staying here for 2 more breaths. あとに呼吸です。下半身のこのあたり詰まってくるとすごいむくんでくるので、タオルストレッチおすすめです。Start to come back to center. センターに戻って。And then we're gonna let go of the towel first and bring the heel to the belly. 左のかかとをお腹のあたりに。And then really flex your feet. This is really important to not injure your ankle. 足を、しっかりフレックスにすること。で、そこにタオル引っ掛けて、and then we're gonna bring the towel over the feet and pull in closer to you any amount you feel the nice stretch on the left outer hips. 左のお尻の後ろ側に気持ちよく伸び感じるところで自分でポーズアジャストしましょう。Maybe swing side to side or straighten your right leg. Anything that feels good to you. 右足伸ばしたり、少し左右に寄せたり、自分で気持ちいいなと思うところでポーズを決めていきます。Stay here 2 more breaths. あとで呼吸。Slowly release. ゆっくりリリースして。Let's have the towel on top of the sole of our feet. Once again, もう一度足の裏にタオルをかけて。And we're gonna squeeze it in toward your chest.Kicking the towel and pulling the towel. This two motions happening. タオルは引っ張る、足の裏はタオルに蹴りつけるをしながらガス抜きしていきます。Stay here and breathe. Any sensation you can breathe into.And adjust the power of your hands pulling the towel. And we're gonna rock forward and back.
maybe having the towel on the shin so that it's easier for you to roll up. ちょっと背骨ゴロンゴロンとさせながらタオルをこう足首のところにかけておくといつもよりもゴロゴロしやすいかな。タオルを引っ張るような意識でコア使って起きてくると起きてます。The last pose is my favorite. I will have a Supta Baddha Konasana with the towel. 最後のポーズめっちゃお気に入りでI will show you how to have the towel on the feet. ガス的のポーズなんですが、タオルを使ってやっていきます。Have the towel, the middle part, on the feet. 足の上にタオルをつけて、こうか。まずガス的のポーズ作って、足の上にタオルつけます。Have the feet wide. And then we're gonna lift our heels. 足のかかとを持ち上げて、cross it over and place the heels down. わかるかな？タオルをかかとを浮かせた状態で下通してかかとで重しにしてあげる so that we have this nice stable placement with the towel and we can start to lean back. Try it, it's really good. まずタオルセットして and slowly you can slowly start to lean back.Walking your hands bit by bit. 少しずつ手をついて and maybe this is enough for you on your elbow. もしよかったら肘だけでも大丈夫です。股関節しっかりリリースしてできるところで自分でポーズ決めていきます。If you can, maybe start to lean all the way down and just rest.Stabilize your pelvis here by gently bringing your belly closer to the mat so that you're not overarching like this. こう腰を反り腰になりすぎないようにおへそをふーっと心地いいところでマットの方に近づけとく意識はしておきましょう。で、そこはキープしたままで内ももをしっかり解放します。You can have your palms anywhere. Maybe bringing your arms up overhead is really good too, if it feels good to you. 手を上に持ち上げてもらってもいいし、手をお腹の上に置いてもらってもいいし、ゆっくりと呼吸を送っていきます。You can stay as long as you want. I'll just show you how to get out of this pose. このポーズでどれだけいてもらってもいいです。ちょっと自分の体勢を起こしてくる方法だけ最後教えておきます。Bring the either knee to one knee so that you have one knee top over one. 足の膝をどちらでもいいので重ねます。And we're gonna gently lift up. で、そこで横向きに起きてくる。I hope you had a good stretch of your lower back using the towel. タオル使った下半身のストレッチでした。Thank you so much. Have a nice day.